Kedamtang arui hastro aputhak akangchap ingdeng pho an itum charli longtanglo. Lapen halabangso ahut Bible along kethan alam heihei, kaporhi, kangchap, lapen akekroi, akenang doma ema kacharju alam pen akethak heihei itum longlo. Lasi pini abangke kacharju nangji abangke throk angdeng along abangke Bible kopisi akethan alam heihei, kopusonsi neli charlidam nangpoma. Kopusonsi neli charlidam poma. Labangso atheke pen ke itum charlidam thekthedet. Laso kacharju do. Kosonsi neli chidam thekpo, kosonsi neli charlidam thekpo. Lasi labangso kosonsi charlidam thekpo pulo tangte, labangso akethak alam abang le, hastro itum aphan kosonsi paklem toi ma, labangso alam pen le itum charli lonang. Arnam alam pisi itum aphan kethan ma. Arnam alam itum aphan kopisi kipu ma. Akepaklem toi ma, halabangso ateng pen le itum charlidam lonang. Jisu ke Khristo lo. Arnam asopo lo pu nanglitum kekroi thekji aphansi laheihei toklo. Non batai si neli pulang. Jisu ke Khristo lo, Arnam asopo lo pu nanglitum kekroi, nanglitum kekroi thekji aphansi hastro alam heihei ke John angdengpi 20:31 along nangtum lang theklongpo. Hastro pi apotsi ketok, Arnam alam chotsi tokdet ma. Kekroi thekji aphan. Charli nangpoma pulote kekroi kacharli nangji. Hastro alam porhi nangji. Hastro alam nangli ingchap nangji. Hastro alam pen nangli chinipo je Jisu ke Khristo. Jisu ke Messiah lo. Jisu ke kebatdettang abang lo. Jisu ke kapejok abang lo. Labangso alam kechiniji aphan. Ako puthot John angdengpi 5:39 along pisi itum aphan thanthulo. Nanglitum hastro porhibom. La hastro ta neli lamjir thanlo pusi Jisu pulo. Aphartin along lapen angdengpi tin along Jisu aphan le ritha. Luke angdengpi 24, angdengso 44 along nangtum langtha. Keri nangji akenang lo. Kosonsi charli nangji ma pulo ante, nangli kekroi charlitha, keri charlitha. Isi pen isi, isi pen isi nangliphan nangthanpo. Jisu ke komatlo. Pi apotsi kevang lo. Chonghoisi kevang lo. Pi apotsi alangli thengparpan athak kethilo. Pi apotsi alangphan pipdetlo. Pi apotsi alangli kethurlo. Pi apotsi sining kedamlo. Pi apotsi kevangpo. La kadokave alam an nangli ri nangji. Lapusi nangli ritha. Keri pulote kangchap. Lapen nangli hastro Bible along aphartin along pensi nangli labangso akachini thek alam nangli longpo, charli thekpo. Labangso karju along pen pi apotsi kosonsi charli nangji ma pulo tangte, nangli aphrangsi keklem nangji akam ke Karjong Kangthir akapeklong pen ajok le nangli chelartha. Nangli chelar nangjilang. Nangli chelarsi charli nangjilang. Labangso kachelar nangji, kacharli nangji, kethekji aphan pulo tangte, aphrangsi abangke nangli kardom pen alam kechoji aphan le nang apor ke-enji pangcheng. Kardom pensi. Ardom depin ke pusi nangli chini puma. Neli Arnam ardom dedet pen ke kopusi nangliphan neli Arnam alam than thekpo ma. Pusi neli chinidam thekpo ma, karsik alam, kapatu alam. Neli Bible aphar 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 porhilo. Neli nonpu ta chini un-elang. Setame, jongsi neli langdamverlo tangte, nephan karjong pen thanpo. Kardom pensi langdamlote, kardom pensi nephan thanpo. Lasonsi nangli charli nangpo. Nangliphan kapathanji lapen nanglining arlo kachiniji ajakong nangkipiji aphan, Karjong Kangthir aphan nangli chohang nangji. Karjong Kangthir aphansi nangli hang nangji. Kachiniji aphan nangle. Pi apot ma Jisu Khristo chaktanglo. Karjong angthir nangpejal si nangtum kadokave nangthanpetji. Hala karjong angthir si nephan ha kechoji. Nang nelam jirlalang si nangthan-etji. Tangte nangli karjong angthir aphan si nangli hang nangji. Kachini pame thekji aphan. Kacharli thekji aphan. Lasi neli pulo. Ardom nangji. Karjong angthir aphan si hang nangji. Nangliphan la nangpiji. Lasi ladak John angdengpi 14 angdengso 26. Isi Korinth angdengpi 2 angdengso 12 pen 14. Isi John angdengpi 2 angdengso 27 along nanglitum langdamtha lapen nanglitum ta charlidamtha lapen nanglitum ahirjume longthuji. Nangli mek heihei lapen nangli ning la kachejok alo barim. Kachini thekji aphan. Amek bin an kapeloji aphan nangli ardom nangji. Ardom ver nangji. So many, ake-ongpi abe barim alo along pen nangkachinidetji alam dopik. Lasi nangli Bible porhitha, jongjong nangnak. Kopi alam ho pusi nangli puji. Bonta nangli labangso, nangliphan nangli mek along kebinhet. Nangliphan nangkapachecharchedet heihei, mek bin heihei. Amek ber heihei. Arim ram heihei. Kapehelo-etji aphan. Kachejok alo barim alam kachini pameji aphan. Nangli keklem nangji akam kacharliji ninghang pulote, hala heihei, amek ber, amek bin heihei, nangli pehelotha. Kosonlo peheloji ke, kardom pen pehelotha. 2 Korinth angdengpi 3, angdengso 14 pen 16 an, nangli porhidamtha, lapen nangli hadak pen chinipo, akardom nangji. Amek bin heihei do, kebin heihei do. Emek pavedet, pachidam thekthedet, patheklongledet. Abarim alo aphan. Lake aban ahut alam le ko pu. Lasi kisuman atum pulo. Pu ahut alam lo ko lake. Matthew, Mark, Luke, John abang ke lake, kene Jisu akai lo ko, sopo akai lo ko. Non Jisu dam-etlo, non abang ke kopilo ma, karjong akai lo, apot karjong kangthir chot lo ko. Pusi. Alam ke ahok. Bonta po sopo karjong kangthir isipet lo. Kachini pame thekji aphan nangli langtha. Nangli kachini nangji ninghang pulo tangte, chini thekpo ma pulo tangte, dam thekpo ma, chini dam thekpo ma, itum kacharju pulo tangte, karjong nangli kachiniji aphan atovar kangpupiji aphan le nangli ardomtha. Nangli kachini thekji na atovar ta nangkokji. Tangte koson atovar lo? Labangso atovar kachiniji aphan le nangli Arnam angno chordomtha. Ardom nangji. Kardom pen pete nangliphan kapaklang alam nangthanthedetji. Kachini alam nangli chini thekthedetji. Lasi kardom. Ephesus angdengpi 1, angdengso 17, 18 along nanglitum ingpura hadak ta langdamtha. Anke nangli chinipo, without prayer, kardom avete, itum thangnat ta klem un-e, charli damlote, than thekthe. Hini abang itum langdamlo tangte, kaporhiver pen nangli charli long, charli dam thek. Nangli arnivang hastro alam kecheng pen ha Malakhi alo an arnivang nangli porhi ponbomlo tangte, lapen ta nangli Arnam alam chinidam thek. Kethan alam, Bible along hastro kethan alam nang chinidam thek. Bonta nangli ladak neli kethan son pho bostu akam klem nangji setame kardom. Without prayer, kardom avete, nangli chinidam un-e. Kardom pensi nangli chinidam unchotji, charlidam thekchotji. Lasi nangli porhiverlo tangte nangli la kadokave alam anta charlidam thekpo. Lapen nangli charli longpo. Lasonsi nangtum klem ponji aphan bor-itha. Alam kosonsi ne chinidam thekpo ma pulote non Porhiver pen ajoksi nangli charlidam thekchotji. Nangli charlidam longji. Pu along pulote neli nanglitum aphan dak son pho throk alam nangkaparedunji aphan ta neli ning hang. Labangso ateng pen nangli klemlote, nangli kacharliji aphan ajakong longji. Kachini thekji abidi nangli longji. Lapen nangli ta inut mo ke thekser Arnam alam kapachetak abang plangji. Lasi nangli aphrangsi keklem nangji akam abangke arnivang Bible kaporhiji aphan le minute 30 an apor bi paprek tha. Neli ako kaprek alam pen puthuji abangke arnivang, arnivang nangli minute 30 Arnam aphan dan pitha. Arnivang minute 30 an nangli Arnam aphan dan pitha. Labangso ke nangli kardom pen hastro alam, Bible along alam porhitha. Arnivang. Kardom alam yang than-etlo. Kardom pen matik, kadokave klem ita. Kardom non pen porhi non. Minute 30 an. Lasi nangli kaporhi nat pensi cheng nangji, labangso alam ta neli nangphan suggest kepiji aphan ning hang. Lun alo pen arnivang isi alun porhi non. Jeneba lun isi, next abang lun hini, lun kethom, angdengso isi pen la-an, la angdengpi isi isi nangli porhiver non. Jongsi nangli porhiver do tangte, nangli ningkan isi angbong batai hini lun along pen porhi patang thekpo. Arnivang porhi non. Nangli ningkan isi angbong ke nangli la porhi patang. Daily you read Psalms. Lun ke isi pen 150 angdengpi an do. Nangli arnivang porhitha. Ningkan isi an ke nangli batai hini porhi patang. Take time, lasi neli pulo, Arnam aphan nangli ne minute 30 an dan pitha. Apor chipitha. Sarlamthe along pen arnivang isi isi angdengpi pajut vet vet porhi non. Lasi nangli chiklo ejon angbong Sarlamthe alo porhi pajut unpo. Arnivang jongsi nangli angdengpi isi isi porhilote, nangli chiklo ejon angbong si la Sarlamthe kaporhi nangli pajut unpo. Nangli keklem pon nangji akam lahenlo, arnivang. Phli abangke nangtum aphan kapareji ning kehang ke, kachejok alo barim along pen pharthom an porhi non. Pharthom an pulote nangli ke-un an, ephar, pharni, pharthom an, ko-ansi leji ma angdengpi along, hadak pen nangli le porhitha. Jongsi aban aro along pen, jongsi la nangtum kecheng angdengpi isi porhilo, isi angdengpi isi, ephar, pharni, pharthom pulo tangte nangli angdengpi hini an porhidetlo. Arnivang jongsi nangtum pharni angdengpi hini an porhi pajutdetlo. Arnivang jongsi nangli pharthom porhilote angdengpi kethom nangli pajut unlo. Isi pen ha kethom an nangli pajut unlo. Anke nangli ningkan isi angbong batai isi kachejok alo barim porhi patang unpo. Arnivang si nangli pharthom pharthom porhilote, ningkan isi angbong ke nangli batai isi kachejok alo barim, athe ke kecheng pen Malakhi alo an nangli patang unpo, batai isi. Arnivang pharthom porhilote, nangtum lata langtha, aporman entha. Nangli arnivang pharthom pharthom porhitha, ba pharni pharni porhitha. Nangtum ningkan isi angbong ke batai isi ke nangli kachejok alo barim alo amat kecheng Malakhi alo an patang unpo. Pho akathanji abangke, akaparedunji abangke, nangli kaporhi bom ahut, nangli kenangji ason lapen nangliphan ahirjume angdengso. Kachecharplot ake-et arong akolom pen angthek biponnon. Nangli jongsi laso alo nening dok-o, nening ingsamjin, nangliphan jongsi laso alam nangli longlok pulote, mai lam jume ta, ba keme ta, ning dok-ong pulo tangte, mate karjong pen porhibom ahut nangliphan si laso angdeng along pen nangliphan palichoklo tangte, nang halaso adim along abangke siahi do, lason asiahi nangli arong pilote checharplot. Lason nangli chenam nangji. Lapen hadak nangli ang bipon nangji, siri pon nangji, color pidet nangji. Anke labangso alam ke nangli mo matume le chingpulak si theklongpo. Anke nangli haladak pen ta ahirjume ke nangliphan. Lason bilote nangli Arnam alam charli thekpo. Wow. Anke jume. Porhi te ke la ta chini. Bonta porhilo tangte dokjin. Pijo lang pusi. Pijo lang. Dokjin. This is so sweet. Throk akethan pere kangtung ke lahenlo. Aron ateng pen nangli kangchapji charli ponnang. Aron ateng pensi nangli kangchapji aphan ke charli ponnangji. Systematic do, aron do. Halaso aron ateng pensi nangli charli ponnangji. Lason charli ponlo tangte nangli ahirjume ik un-edetpo. Bible kaporhi ahut nangli Bible along angdengso akung along chetok pon vernon. Athe Bible porhi te akung nathu do. Halabangso akung along kopine tok pon kut asin chibi pon, pine tok non. Halabangso angdengso adung along, angdengpi along porhilo ma halaso angdengso along nangli lata chetok pon kut ta choklo. Angthek chibi pon ko. Aron ateng pen kangchap alam apotsi nangli kangchap, Bible kangchap kaporhi he di. Kom se kom ta minute 55 an apor ke en nangji. Laso si nangli Bible ingchap nangji. Lapen nangliphan ahirjume angdengso nangli ingvai ponnon. Porhi bom, porhi bomlo amatsi Arnam nangphan nangkangki alam the do. Hipot porhiver atum ke long. Neli ta long o, ahirjume alam. Bible porhipo lake dak Bible aporhi angdeng Arnam nangpidet titi. Laso along abangke ta angsin chibi ponpo, angthek chibi ponpo, anke nening chibipo. Lake minute 55 angbong kaporhi angbong nangli longpo. Minute 5 anke halabangso angdeng, Arnam nangphan kangki angdeng, halabangso angdengso, angdengpi lapen angdengso nangli ning arlo chibi nang. Mane, ening chibi nangpo. Apot alam gutei ba itum charli nangpo. Ening chibi nangpo. Ghonta isi arnivang hi-i sarpo aphan plungjuipo. Nangli jongsi minute 55 Arnam alam porhilo, minute 5 jongsi nangli Arnam alam nangning arlo chibilote, memorize lote, mukhosto korilo tangte, hi-i sarpo aphan nangli plungjuipo. Nangli along ke Arnam alam si paklongletpo. Hi-i sarpo aphan adim vela. Pi apot ma Arnam alam si long do. Soitan akarjong patelang. Soitan akarjong nangpatelang. Lapen Soitan akarjong ke kanghuji adim si rirok. Nangli hem jongsi arkok-et pulote, hadak nanglutji. Aphrang ejon si kedam ponnon ke alangli along jon throksi nangluthuji. Nangli aphrang apar hem nangmupo. Nangli ning thir-et lang apotsi, arkok-et lang apotsi, nangli Arnam alam le paklong. Dip non dak papleng non. Anke lasi pulo. Minute 5 anke halabangso angdengso nangli ning arlo chibi non. Anke nangli la ghonta isi arnivang jongsi nangli klemlo tangte, hi-i sarpo ke nangli along pen kajuipo. Nangli plung unpo. Labangso alam pini neli nangtum aphan Neli kelong alam apotsi, Arnam nephan kipi alam asonsi neli nangtum aphan ta thanlo. Nangli jongsi arnivang khonta isi Arnam pen apor chibudang lote, karjong an cholote, Soitan aphan nangli arnivang si plungpo. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini itum episode throk along itum dak kacharli alam itum chetheklonglo. Lasi episode throk along abangke Bible kopisi akethan heihei, kopusonsi ne charli nangpo, charlidam nangpo. Pute labangso charlidam nangpo pu akarju along ke neli nangtum aphan isi, hini, kethom, phli lasonsi nangtum aphan thanlo. Nanglitum labangso ateng pen nanglitum arnivang jongsi klemte, nanglitum along pen ke Soitan ke damjuipo. Anke nangli Arnam akangthir-et akarjong pensi, alam pensi nangli reng longpo lapen dothak longpo. Arnam ahirjume nanglitum along pedora, nanglitum ta pini pen khonta isi Arnam pen, Arnam alam pen apor chepadamra nangli hi-i sarpo aphan plungjuinon. Arnam ahirjume nangtum along pedonang. Amen.